niwe bari bahabwa baramuhamba batabajije Yesu barabyibagira abyibagira ko ari inshuti ya Yesu bikira Mariya akamenya kurwana intambara. Amina. Akamenya kurwana izo mu mazi, akagwana izo mu biyaga. Haleluya. Akagwana izo mu kirere n'izo hasi kw'isi, agashika n'ikuzimu. Haleluya. Amina. Uyagwanye na wa mugabo yitwa Satani. Satani nigira ngo aramunesheje. Amina. Noneho ngo aramwica, arapfa, baramuhamba. Haleluya. Ariko ku munsi ugira gatatu reka ndakubwire isi iratigita iramwita umugabo ntabwo twamugumye. Haleluya. Uwo mugabo arakomeye. Amina. Uwo rero niwe nahisemo. Amina. Ko azombera uwungwanirira. Haleluya. Birashoboka ko warahisemo umugabo wawe ukabona yuko ari we yakugwanira intambara, cyangwa ugahitamo umugore wawe ukabona yuko asumba uwo mwami Yesu. Imana cyane. Cyangwa ugahitamo n'amafaranga kuko benshi barayizigira, cyangwa ugahitamo amina abiwanyu bakomeye. Amina. Ukabizigira. Amina. Imana cyane. Ariko abana baturirimbiye neza. Amina. Batubwiye amajambo ari muri Yeremiya 17 ku murongo wa 5. Bati arapfumwe umuntu yizigira abantu. Haleluya. Mu kibanza ciwe umva ahantu azoba ngo ni mu Gisaka. Haleluya. Nacyo nyene ngo cyo mu Bugarama kitagira kw'amababi. Imana cyane. Haleluya. Ariko uwizigiye Uhoraho bazoba igiti gitewe hafi y'imigezi y'amazi. Haleluya. Uwo muntu arahiriwe kweri. Haleluya. Ngo kuko ngo naho hazokwaka izuba. Amina. Ubugaragwa ngo bugatera ngo wewe bazoguma atotahaye. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Amina. Ijambo Imana yampaye. Haleluya. Amina. Ijambo rikomeye cyane rije kukuremesha, rije gufasha. Imana yampaye ijambo rivuga ngo abansi bawe bagiye kuba mwiza n'ubunyerere byatewe n'Imana. Haleluya. Zaburi 35 umurongo wa 6 haravuze ngo inzira yabo ibe umwiza n'ubunyerere, kandi ubumarika buhoraho abahigemo. Abifite igihoro ni umusozi
musozi Siyoni utigera unyiganyiga nta rimwe. Amina, amina. Imana yacu muyimbere amashyi cyane. Amina. Nawe wewe nagomba nawe wari mu ntambara. Haleluya. Uyu munsi Imana idushyire ku iherezo. Haleluya. Amina. Yaba ari intambara y'ubukene uyu munsi ujye ku iherezo. Amina. Yaba ari intambara y'amazi bawe baguhiga ngo bakwishe uyu munsi uhoraho abagwanye. Amina. Haleluya. Amina. Ikintu cyose kiri imbere yawe uyu munsi nagomba gusaba Imana ngo kishire ku iherezo. Amina. Haleluya. Erega dufise Imana. Amina. Dufise Imana. Apana ibigirwamana, apana utumana. Oya, dufise Imana y'imbaraga. Amina. Kandi ishobora kuguhagararira kandi uri muto imbere y'abakomeye. Amina. Ikababwira n'umwana wanje. Somera ijambo ry'Imana. Amina. Ijambo ry'ibanze sinzi ko waryumvise neza. Amen. Ndakwibutse gatoya. Batubwiye yuko Lazaro yarapfuye hanyuma baramuhamba. Amina. Ariko ngo bamaze kumuhamba, haleluya, ku munsi wo kuzuka kwiwe ngo bamuhambye niyo bapfuye kwibuye. Amina. Umukozi w'Imana aratubwira ati rero wewe abantu bagusize kwibuye baguhambye uyu munsi bagiye kugukura kwibuye. Amina. Reka rero ndakongereye ko ibindi bintu bikomeye kuri iri jambo umukozi w'Imana yatubwiye ngo abagusize kwibuye bagiye kuri gukuraho bakubwire ngo sohoka. Amina. Nanjye nongeye ko iryo buye bari baragusize ko bagiye kubyikorera. Haleluya. Amina. Reka nkubwire Moridekayi yari afite umwasi witwa Hamani ngo aragerageza aramwumva ngo arashyira ko na Amina ngo aragenda amushingira igiti. Haleluya. Igiti cyo kumubambako. Amina. Aragenda ngo atanga amafaranga menshi y'igiturire kugira bemere yuko Moridekayi yicwa. Amina. Amahera barayakira baranabyemeza ko Moridekayi yicwa ngo ntiyicwe gusa yicanywe n'umuryango wiwe. Urabumva n'igisanira n'abantu bose bagenda ati kuko ngomba kumwereka yuko ibuye agomba gukorera nawe yikorere n'umuryango wiwe. Amina. Moridekayi ngo yibera mu masengesho aratuza aravuga ati komeza mu mpige kubera ndi kumwe n'Imana. Haleluya. Umunsi nguragira Hamani ngo araza ashika imbere y'umwana aje atakindi kimuzanye aje gusaba ngo bamanike Moridekayi. Haleluya. Mubwire ikintu cyabaye ngo aragera imbere y'umuryango. Ageze imbere y'umuryango ngo azayinga umuntu amuhamagaye ati mwami araguhamagaye ngo niwinjire wihuta. Haleluya. Hanyuma rero basharinjira ageze imbere y'umwami aramubaza ngo Hamani ngo nari ndaguhamagaye mpanure. Haleluya. Ati ndaguhanura iki? Ati mfise umuntu ngomba guha icyubahiro muri iki gihugu cyanjye n'abantu bose babimenye. Amina. Ati none nagomba umuhanure uwo muntu nomukorera iki? Haleluya. Hamani rero ntiyamenya ko uwo muntu agomba guhabwa icyubahiro ari Moridekayi yaraje gusaba ngo amanike. Imana cyane. Haleluya. Imana irakamunyegeza bwira mugenza uti burya yarakamunyegeje. Haleluya. Ujya mwasi wawe hariho akantu Imana yamunyegeje atazi. Amina. Haleluya. Ntazi kuri mu maboko y'Imana, ntazi kurinzwe n'Imana, nicyo gituma ibitega babiri bikajya bidufate. Amina. Bakazana ibitego bagatega tugaca turengana. Haleluya. Twirenganira. Amina.
agayitsa avuga ati uno munsi ngomba gushyirwa hejuru n'Imana. Haleluya, amina. Reka nakubwire, iyo ushyizwe hejuru n'Imana, amina, amina, n'abatabyemeye bayumva baraza bakavuga imbere yawe ati Imana ko yabikoze natwe turabyemeye. Amina, amina. Ati icyo cyubahiro nucakire ni icyawe, bagihawe n'Imana. Kubera bararaba bagasanga kwa so wawe ntiwari ukironka icyo cyubahiro, Imana iracana. Baraba iburyo korome bagasanga icyo cyubahiro ntawari kugiguha. Amina, amen. Bagaca bavuga bati ko wari kubironka, Imana niyo yabiguhaye, mwayitereye amashyi. Amina, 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 amina. Moridekayi ngo yibereye ku izamu hariya, Hamani nawe ngo ari imbere y'umwami. Umwami aravuga ati bwira Hamani, ni iki nokorera umuntu nkunze kugirira neza? Hamani bati rindira gace ndabyiyumvira. Amina, amina. Batangura baritondeka ati cyambere wo kwambura iyo ngofero yawe, amina, ukayimwandika. Haleluya, amen. Ati ukambura iyo kanzu wambaye ukayimwandika. Ati ntiwavuze ko mba kuba icyubahiro none. Umwami ati rero mbarira gusa nake. Ati bwira inama. Ati icya gatatu uranyumva? Ati ugafata ya farasi yawe ugendera. Haleluya, amen. Kwemera ko urabyumva neza. Ati ugaca kuyimuha. Amina, amina. Wakayicara. Amina, amina. Uranyumva? Ati icya kane nacyo ugaca ugerageza ukagenda. Amina, Imana ishimwe cyane. Ariko mwambere amashimana yaje kuyiba. Amina. Ugaca ufata rero ugafata neza. Uranyumva? Ati ugaca ufata umuntu asumbye abandi bose icyubahiro mu gihugu. Amina, amina. Ati uwo muntu agaca agendera imbere y'uwo muntu. Haleluya, ko yayumviriza neza. Ngo akagenda aravuga, ngo asemerera, ngo uwo umwami akuze n'icyubahiro ngo yongererwa gutya, umwami bariko aramuraba nk'uko amwitegereza ingene abivuga. Umwami avyandika. Haleluya, umwanditsi yandika. Ubwo nyene umwami ati tangazo ndaguhaye. Haleluya, amina. Ivyo byose uvuze ugende ubikorere Moridekayi umwasi wawe umuhororosa yicaye hariya imbere ye, hariya umuzamu hariya. Haleluya, amen, amina. Wambere amashimana yacu. Amina. Moridekayi waramuka byifatamwo. Uranyumva? Itegeko ry'umwami utaza kuryuwacu aratangurira akazi yo Hamani. Amina, amina. Haleluya, amina. Wataragenda asanga Moridekayi yicaye ku irembo yicurikiriye. Uranyumva gusangaho? Uranyumva? Ngo atangura kumuha. None nakubajije uwo mwami ikazi y'umwami utakomeje byakunda warabanza amwambura umuceceka rwose. Haleluya, amina. Bacaramwoza kujyana muri dushe. Haleluya, amujyana muri dushe waramwoza. Hamani yose umwansi wiwe. Amina, amina. Amaze kumwoza waca aramwandika. Mbwira ingene byari bimeze igihe Hamani ari imbere ya Moridekayi yaraje kumusaba yamushingiye igiti cyo kumumanika. Haleluya, amina. Cyari gishinze mu rugo iwe. Uranyumva? Ariko atatangura kumujyana kumwoza muri dushe. Ariko wampereye amashimana. Haleluya, amina. Amina, amina. Sibyo ngoramwoza ngoramwandika. Haleluya, amen. Yahagaze ngo akamuzana urondumva yabaye kujya ku mugeni, amwandika ingofero, ngo mwandika umuringa w'umwami. Urabona mwandika impunzu z'umwami. Bakaza baramubwira ngo kandi uraberewe. Haleluya, Imana yacu irakomeye. Bakanyuza bavuga ufise Imana bavuga narinde kukwica. Amina, Moridekayi sinzi uko byagenda ibaze nawe byari bimeze. Hanyuma rero ngo aramuterura ngo mwicarike ku ifarasi y'umwami. Amina, amen.
Moridekayi rero umwiza yo Hamani yakatesha yaronka rero. Amina. Amina. Haleluya. Amen. Amina. Yarahagorewe sha. Hamani yarahagorewe. Ngoca rero atangu ahera ibwami agendera imbere y'iyo farasi. Amina. Amina. Haleluya. Ngomanitse amaboko gute. Ngo agenda aravuga ngo mwese ngo nimumwubahe Moridekayi ngo kandi mumwamakunze ngo n'uyu nyene. Haleluya. Amen. Oya yongera amashyi kweli. Niyo mpamvu narongeye nkarengwa kuri Imana yicutira bose nzoyirwa inyuma. Amina. Amina. Nkarambarara nkadora igapfa ikanyihambira nk'uko yahambiriye. Haleluya. Nzoyirwa inyuma. Imana irazi umutekano urashaka. Amen. Moridekayi undi murezi muranezerwa aravuga abyifatamwo akagenda ngo mwambare kati Moridekayi mbega wawe ni Hamani yari karahiga. Amina. Amen. Isi yose Hamani ngo ryarenda azunguruka umuji wose agenda aravuga ati uyu mwasi wanje Imana yamukunze none raba niko ndavuga muzomwubahe mumukunde. Haleluya. Amen. Reka ndakubwire wageze muhira ngo biragakwarya umugore akubaza ati byagenze gute gasha ati reka reka yibonye urabizi ko nari nashinze igiti ngo twice wa mugabo none nageze imbere y'ibwami ati ndasangitangaza ko ntegerezwa kumutembereza umusanga igisagara cyose. Amina. Amina. Atuvuga ko ari we muntu wa mbere umwami akunda ati mbona imigambi yanjye igira ipfe kwere. Haleluya. Amina. Umugore wacaravugishwa umugore wiwe atumiza nakubwire uyu mugabo ko yubaha Imana, uyu mugabo ko ari umuyuda, uyu mugabo aramuhumiye. Haleluya. Amina. Imana izime cyane. Asha umugabo ngo biraza kwere. Amina. Amina. Haleluya. Mbwira ikintu gikubuza kwizigira Imana wewe. Haleluya. Amina. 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 Mbwira ikintu gikubuza kwizigira Imana. Imana itabara ukuntu ushaka ibanze kuba sinzi uko bivuga wicaye ku cyambo hari umutegetsi ntama yagira kabiri ku mwana akaguhiga ngo akwice wabumva. Amina. Amina. Bikarangira akwamamaje umuzi wose kandi nawe akamanika ku icyaha. Haleluya. Amina. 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 Imana sinzi ko yumva wewe. Amina. Amen. Kuko ndayikunda kubera imaze kumura mu nzara z'intambwe nyinshi. Amina. Amen. Kandi nawe uyu munsi uragomba kuva mu mwobo niko bakubwiye. Umva ugomba kuva mu mva hariyo abapfuye. Amina. Amina.
mbese nakubwiye hariho abantu bapfiriye mu byaha, abo bari mu mva ariko Imana irabagomba. Haleluya, amina. hariho abapfuye bishwe n'ubukene, urabumva, inzara ikabarya buri munsi bazige n'ijana shaka. Haleluya, amina. yari igihe kirekire cyo gituma amenye inzara yacu. Amina, amen. haleluya. Abo nabo nyine baragomba uno munsi kubakura kw'iryo buye, kandi wari wageretse ko niba ari Satani, niba ari umwansi wawe, aca yikorera. Haleluya, aca yikorera nawe nyine. Amina. Haba ari abari mu bwobo bw'urusaku bamusakuza buri munsi, sinde ko urusaku rarumenya. Amina, amina. Hari abantu urusaku rwashyize ahantu, urabyumva, rubakura mu bantu rubashyira mu bunarwa, bituma umuntu adashobora kuvugana n'abandi bantu kubera urusaku bamusakuza. Ariko uyu munsi ndamubwira, mugiye kuvugira mu bantu kandi ijambo ryawe baryumvirize. Amen. Amen. Haleluya, amina. kubera Imana yambwiye ngo abasi bawe bagiye guhura n'umwiza. Vugira ngo umwiza, umwiza. apa nonyene ngo n'ubunyerere. Haleluya, amina. ngo n'ubunyerere. Amina. Amina. Icya gatatu, ngo bagiye guhigana n'umumarayika w'Imana. Amen. Amen. Azobagira gute none? Azobagira nka Hamani. Amina, amina. haleluya, Amen. erega ntugire ngo biroroshye. Yosefu yakunze bene se ajya kubagaburira. Wari uzi ko bene se bashobora kukubera icyaha, imyanya cyane, bakaguhiga, bakakubuza urugendo, baramuhiga bamuhoye kimwe gusa, ko bumvise ko Imana yamukunze kandi igomba kumubwira ukomeye. Amina, amen. ega Satani yabyumvise ko ugomba kuba ukomeye, nicyo gituma guhiga, akakubuza gusenga, akakubuza kwizigira Imana. Amen, Amen. ariko wewe humura, nawe uza muri mugobo, Imana yacu irafise ubushobozi bwo gushika mu mugobo mu mva ikagukurayo. Amina, Amen. Amen. Yosefu ngo baragenda, abagemuriye abashira ibyo kurya. Ese nuko amukanga n'ukugaburiye. Haleluya, Amina. ukanga n'uwakugemuriye. Bano se ngo aratirengya umutsima n'amazi bati bashire bene wabo, ngo bamubonye yikoreye inkoko ziri n'indya. Kera bakigemuranira, iyo umuntu akugemuriye abishikanye wabanza gufundura ukabanza kumuhako, ariko bobo ngo bamubonye ashitse ngo baramwakira ati kaza wajya zinzanye, burya uno munsi ntitujya ibyo wazanye, tujya wewe. Haleluya, ati tujya wewe kuko urabumva ushaka kuturuta, ushaka kudusumba. Erega izo ntambara zose nibaza ngo wobaruta, ariko bizorangira ubabusa n'ibitigira Imana. Haleluya, Amen. bizorangira wabaruse nubwo batabigomba. Ntegera ngo nakubwatizera Imana gusa kandi yumvire ko. Amina, amina. Nawe gushyira mu mwobo uzobabwiti nawe ugiye mu mwobo, ndemeye ndagiye mugabo ujyanye n'Imana yanjye. Haleluya, amina. None Imana yoba mu mwobo. Oya. Amina, Amina. kubera ijambo ry'Imana n'urutare. Amina, Amina. haleluya. Amen. Urutare ntirunyagirwa, ntikumva imvura, ntikumva n'izuba. Urabona bakwanuye ngo imvura iraguye, ntibikunda. Rero iyo wumvise ijambo ukarimira, bagaca bavuga ati rero turakwishe, turaguhanze. Amina, Amina. yari Lazaro niwe bari bahanze, baramuhanga batabagire Yesu, barabyibagira. Bibagira ko ari inshuti ya Yesu. Bikira Mariya, urabyumva, barabyibagira
ati yarapfuye, ateba yarapfuye iminsi itatu irahera. Haleluya, Amina. amina, Amina. ngo ataraza abana si barazawe ngo bavuga bati ubuho byararangiye kazima n'ukunuka yaranutse ngo bagende ku mwobo ngo bigotereza ngo bumve ko aranuka ngo bakumva nuka. Haleluya, Amina. anukira hehe mu mwobo ngo arababwira ati ndangira ahantu nasize umukunzi wacu. Amina, Amina. amina, Amina. agiye kuza babaze ati mwashiriye umukunzi wanjye. Amina, haleluya. Amaso yawe agomba kubabaza ati mbwira aho mwamusize. Nabo ngo baramubwira ati oya yarapfuye, yarapfuye. Ko mutambwiye muze kwihambira. Haleluya, Amina. ati twari kumubwira ko turazi gukiza abarwaye wari guhamukiza atarapfa kuko twashaka kwiroka. Imana ibareshe. Amina. Ati murahumva ati none mwana wanjye ngoya ngo twaramutaye ngo kandi amaze kunuka nawe kwirwa kujyana. Imana irashaka. Amen. Yesu baraga ati ntibishoboka ngo bamunyereke ahantu bamuhambye. Amina, Amina. nabo ngo baguma bamuhindahita kubera ngo yaramaze kunuka ngo byararangiye. Erega niko bavuga ibyabo ko byararangiye. Urababwira uti naho byararangiye ndabize umukunzi wanjye wewe yatsinze rupfuna kuzimu wewe ibyiwe ntibirarangira. Amina. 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 Amina, Amina. ngo ataraza rero Yesu ngo araza atinyereka ngo bamuca imbere ngo mwamusanze ngo hari ngo ngiki imva yiwe. Amina, Amina. ngo ababwira ngo kura kijya kibi ngo jya dukure kibuye kandi anuka oya anuka yarabotse. Imana irashaka. Yesu ati oya navuze niki navuze ngo kura ikibuye. Amina, Amina. haleluya, Amina. ati kura icyo kibuye nimwara kubikura nimugana kibakorera. Haleluya, amina. None abaca baragenda. Amina, Yesu, amina, amina. Mbega rwaruye ngo bararukuraho. Amina, Amina. Yesu koko atamuntu uko numva ubwo nimwampenze uko atamuntu uko numva. Amina, Amina. ibyo baragenda bakabinukisha bakwiragiza hose ngo byamamare ariko Kristo Yesu. Amina, Amina. azi koza ibyaha by'abantu n'imicafu y'abantu. Amina, Amina. koza noneho wacahaga ugatambirana nk'amavuta yayo. Amina. Amina, amina. Yesu wacu nicyo gituma ntazobumva inyuma. Amina, naho bazi ko byanutse ibyawe Yesu yavuze ngo abazonyizera amaraso yanjye azobeza babe n'intama y'umweru. Haleluya, uwo Yesu ndamukunda sha, uwo Yesu ndamukunda kubera uwo Yesu ntarabijunja sha. Oya ntaraba n'urwishyu rw'abantu. Hari abo usanga bakurereye ku isoko babaye benshi bakavugira rimwe. Haleluya, bakavugira rimwe bagasangiranye no mu masangirizi umwe no ku ifeza buke bagakwiraniza. Amina, Amen. ariko umunsi umwe yaje kuguhanagura bose bazogenda umwe wese yandika aho yanditse mu byo nari naranditse narihenze. Haleluya, nakubwire uwo mugabo Dawidi yanditse amajambo. Amina, Amina. yahitwe n'umwana wiwe ngo amwice. Amina, Amen. umwana we amukura ku ngoma arahunga. Amaze guhunga umugabo yitwa Shimeyi ngo aramukurikira ngo agenda aramutera amabuye ngo amutuka. Urabyumva? Udosoma igitabo cya Samweli wa kabiri hariya mu bice 16. Amina, Amina. uzora Shimeyi ngo akagenda aramutuka ngo genda akagenda. Ubise ngo wamwicanyiwe. Urabyumva neza? ngo wamura kimaziwe. Urabyumva? ngo Imana ibisubije ko baca babeshera Imana. Haleluya, baca babeshera Imana ngo niyo yabivuze.
dawidi bavuga ateka tumwicirya mugabo dawidi ateka karakarakarakarakara uyu ni umwanya wanjye wo gutukwa sha haleluya ujya wari umwanya wawe wo gutukwa hazobaho umwanya wo kukoza ibitutsi bagututse amina haleluya kandi abagututse nyene nibo bazoza kukuhagira amina usome rero mu bice 19 hariya muri samweli wa kabiri umwami dawidi amaze kugirirwa ubuntu imana ikamukurako ibyaha byose bamuremetse akagaruka ku ngoma kugira ngo agaruka ku ngoma shimeyi ubwiwe ngo yahitanye abantu igihumbi haleluya ngo yahitanye abantu igihumbi ngo bakoroka ku misozi ngo baza bariruka urabyumva ngo barashika shimeyi ngo arashika ngo arapfukama imbere ya dawidi ati yewe nyaguhora ku ngoma ndakwinginze mwami wanje ati nuruhe wibuka ubuyobe nagize ntiwibuke ibitutsi nagututse ntiwibuke yamabuye nagutera kubera ndi umunyabyaha mbabarira mwami wanje kubera jenda ikigoryi haleluya umwisi wafashe rero bazoca bahura n'imvura y'agatasi imwe yakeye y'ubuyobore idahimba cyane amina ngo bahure n'ubunyere no mu isi y'inombe haleluya hamwe batambara ibirato oya unyereye urugendo rwundagaruka tutemba garuka umvireza abasi bawe bose bagiye munsi y'ibirenge byawe ngo dusenge imana amena yesu haleluya haleluya ugomba ko imana ikugirira ubuntu amina imana yacu ni nziza iroyagira n'ishobozi amina imana ibahezagire cyane haleluya amina yo bakoze papa agira icyubahiro mwana orina kuruwera imana y'imbabazi nyinshi imana amina haleluya turashima ijambo ryawe mana ijambo ryawe ryo kuremesha abari mu bibazo bitandukanye abakwemera abiheruye amina ariko ijambo ryawe rivuze yuko abansi bacu bagiye guhura n'umwiza n'umunyerere umwasi mukuru dufise ni satani n'abakozi biwe bose reka rero ubahereze mu mwiza kugira ngo urugendo rwacu rubandanye mana haleluya abo bantu bawe mana abagize ibyaha ubibahariye kuko babyihanye imbere yawe kandi bagomba kubandanya urugendo none rero mwami mwiza fatanya nabo urugendo rwaho kugira ngo babere umuco erega abisirayeli bo bagiye imbere bituma ikiyaga kidashobora kubatangira amina none rero bacira inzira umwe wese mu bibazo by'umucira inzira mu ntambara by'umucira inzira mu izina rya yesu abansi biwe bahere mwiza amina kumwe bashyira umwiza ku ruhande rwa farawo ariko abisirayeli ukabamurikira murikira rero bakwizeye mana hanyuma mwami abakorera satani bagenda barahunda abantu bawe bakokere mu mwiza no mu bunyerere budahagarara mu izina rya yesu kugira ngo mana ijambo ryawe rihabwe icyubahiro kuko wavuze yuko waba witeguye gushyira mu ngiro ijambo ryawe wasezeraniye aburahamu kuzomuha umugisha natwe turi
turakwizeye uw'amahoro Burundi bwacu Mana uw'amahoro Mwami inshuti ya bose impande zose Mwami wugurura inzira amina haleluya wugurura inzira zose Mana inshuti ya bose kugira ngo twidegembye Mana haleluya kandi ijambo ryawe kugira ngo turushijeho turishingira itahe amina widuhangane n'abaduhanga Mana widurwane n'abadurwanya umumarayika wawe maze ahure n'abasi bacu bose mu izina rya Yesu urakoze Mana urakoze turakwizigiye urakoze turakwizigiye kubera Imana ikura agasuzuguro turasabye ngo dukure agasuzuguro mu izina rya Yesu amina amina urakoze Mana urakoze Mana ubushobozi urakoze Mana icyubahiro icyubahiro kibi cyawe ibihe byose mu izina rya Yesu Kristo amina inshuti ya bose yo